الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: الخامس, sesuatu yang kita pikirkan yang nomor lima ketika kita sedang emosi. Jadi, baiingat jar urang bahari lah. Nang diingatakan nomor lima, أن يتفكر في السبب, bahwa dia berpikir pada sebab الذي يدعوه إلى الانتقام, yang membawa dan memaksanya untuk menyakiti dan memukul kepada orang lain. ويمنعه من كظم الغيظ, dan tertegah daripadanya tadi menahan emosi. Jadi inya harus mencari sebab kenapa unda ni handak memukul urang, kenapa unda ni handak hamuk, kenapa unda ni handak menyakiti urang. ولا بد أن يكون له سبب, karena pasti ada marah tadi sababnya. Nang jadi handak mamukul urang tah, jadi handak manyangit dan mahamuk lawan urang tu pasti ada sesuatunya. Nah, dicari dulu. Pahadangan mencari tu ranai dulu, ya Allah. مثل قول الشيطان له, misalnya, yang menyebabkan inya handak sangit, handak hamuk itu godaan setan lawan inya. Ujar iblis membisikakan, إن هذا يحمل منك على العجز وصغار النفس والذلة والمهانة. Bahwasanya mun nyawa beranai ini kada menyangit, itu membawa lawan nyawa, nyawa dipadahakan ajas, kada kawa baapa-apa. وصغار النفس, mun nyawa kada menyangit, nyawa tu jadi hilang harga diri nyawa, hina diri nyawa. والذلة والمهانة، وتصير حقيرا في أعين الناس. Nyawa mun kada menyangit, nyawa jadi hina dalam pandangan manusia. Nah, kalau itu sababnya jadi handak menyangit nih, jadi supaya harga diri ada, kada dihina urang dan dipadahakan urang kita tu kada pengencot, dipadahakan urang wani, itu yang mendorong kita untuk mahamuk. فيقول لنفسه. Nah, maka hendaklah inya melawani dengan berkata kepada nafsunya yang handak melulusakan sangit tadi. ما أعجبك, wahai nafsu, sungguh bingung nah gawian nyawa ini, hai nafsu. تأنفين من الاحتمال الآن ولا تأنفين من خزي يوم القيامة والافتضاح إذا أخذ هذا بيدك وانتقم منك. Bingung unda, hai nafsu ai, lawan nyawa ni handak menyangit-nyangit, handak hamuk-hamuk. Nyawa mampu daripada ihtimal menyandang. Nyawa kawa menyandang sekarang ini, yaitu melulusakan marah nyawa. Jadi nyawa sandang Supaya nyawa jangan hina, supaya nyawa jangan dipadahakan pengencot, supaya nyawa baharaga diri, sanggup nyawa mempertahankan semua itu. Ta'nafina minal ihtimal, sanggup nyawa menyandang dan mempertahankan semua itu. Jadi demi harga diri, demi indah dipadahakan orang pengencot, demi indah dipadahakan orang kada wani, tapi nyawa kada bapikir, wala ta'nafina min khizyi yaumal qiyamah wal iftidah. Nyawa kada akan mampu mempertahankan dari hinanya kena nyawa di hari kiamat, yaitu idza akhadha hadza biyadika, bila nang nyawa sakitu tu kena membalas di akhirat. Wantaqama minka, lalu inya menyakiti nyawa di akhirat. Wantaqama minki, salah aku. Idza akhadha hadza biyadiki, nya li nafsihi tadi. Wantaqama minki, nafsu. Wa tahdzarina min an tasghuri fi a'yunin nas, tasghari fi a'yunin nas. Nyawa menjaga diri banar di dunia ini dari direndahkan dari pandangan manusia. Bujur, lalu nyawa hamuk, nyawa bela diri nyawa, nyawa supaya jangan dipadahkan orang pengencot, jangan sampai hilang harga diri di dunia, nyawa diambung-ambung orang. Tapi wala tahdzarina min an tasghari indallah wal malaikah wan nabiyyin. Tapi nyawa kada bahati-hati, sebenarnya kena di akhirat nyawa hina banar diri nyawa menurut penilaian Allah, penilaian malaikat, penilaian para nabi. Mun magun-magun manusia jua nang diasi, baik penilaian nabi. Mun magun-magun jua minta nilai, baik penilaian malaikat. Nah, jadi kadang-kadang kan kita nih sedikit tersinggung jua. Itu kan sifat kita. Lalu tersinggung tadi maulah handak menyangit, handak memukul, handak hamuk. Bepikir kita, unda ni tersinggung, berarti unda indah harga diri unda hilang. Supaya harga diri unda jangan hilang, unda harus hamuk. Tapi hadang dulu, bujurlah kada hilang harga diri unda? Malah unda munnya hamuk, itu nang bujuran hilang kena harga diri unda di akhirat. Karena di akhirat unda akan direndahkan dan dihinaakan dan akan kada diherani oleh Allah, kada diherani oleh malaikat, kada diherani oleh para nabi. Ah, biar ha sudah, baik beranai ja. Asal harga diri unda, Allah masih memuji unda, Allah masih menyayangi unda, nah, malaikat memuji unda, nabi memuji unda. Jadi unda mempertahankan harga diri yang hakiki. Nah, nafsu dan syaitan tadi menggoda dengan godaan yang menipu. Dipadahkannya kita harus mempertahankan harga diri. Padahal mun kita mahamuk, sangit, menyakiti orang, malah harga diri kita hilang. Dan supannya kita, supannya kalau kita dipadahkan orang di dunia ini pengencot, mungkin kita tersinggung dan supan. Mungkin kita mun dipadahakan kita kada wani nyawa ini, jar, nang itu ja kada wani menyangit lah, urangnya nang halus nitu ja kada wani menyangit nyawa aja. Mungkin kita supan, mungkin kita kada baharga diri, tapi supan yang kita sandang di sini kecil dibanding kena mun kitanya menyakiti lawan inya, memukul inya, inya bakal menyupanakan kita di akhirat. Idza akhadha hadza biyadik wantaqama minki. Disupanakannya di akhirat, itu nang supan babujuran, baik menahani supan di akhirat ya, daripada supan di dunia. Nah, jadi cara berpikir yang benar, lalu tetahan emosi. Famahma kadhamal ghaidha. Nah, manakala inya tadi kawa begamat menahani marah, fayambagi ayyakdhimahu lillah. Nah, handaklah inya menahani marah tadi karena disuruh oleh Allah, bukan karena ini mintuha lalu berani. Ndak kada wani, napa jar nyawa kada wani, mintuha pang. Nya, nah, itu kada karena Allah ngarannya. Menahani marah karena ingat itu tadi. Misalnya karena ingat akhirat, itu masuk karena Allah. Wa dzalika yu'azzimuhu indallah. Bila kita menahani marah karena Allah, yu'azzimuhu, itu nang menyebabkan kita besar, mulia dalam pandangan Allah. Fama lahu walinnas. Sebenarnya kita kadada hubungan lawan manusia. Pujian 1000 pujian mun kita disangiti Tuhan. Hinaan 1000 hinaan mun kita disayang aja oleh Tuhan, kada apa-apa. Wa dzullu man zalamahu yaumal qiyamah asyaddu min dzullihi lawintaqamal ana. Dan hinanya kena orang yang menjolim orang itu lawan inya. Aku misal disakiti urang tapi ku kada membalas, balasannya kena di akhirat. Nah, kehinaan inya di akhirat itu asyaddu min dzullihi, lebih berat dari seandainya kita sakiti, hina inya, seandainya kita pukuli, kalah inya. Nah, kalah inya di dunia, hina inya di dunia. Sebenarnya kehinaan inya di dunia, kalah, kita pukuli, itu kada papa dibanding dzulluhu yaumal qiyamah. Nah, dibanding hinanya kena inya di negeri akhirat. Jadi mun handak mehinaakan urang jua nih, istilahnya serahakan lawan Allah lah nai. Nah, lalu Allah melihat lawan hamba-hambanya siapa nang jadi pilihan. Nah, hakun kada, kada jadi pilihan. Berataan pasti handak jadi pilihan. Hatan orang maanu kita hak sebenarnya. Ya Allah, balasakan. Eh, Tuhan. Babila? Di akhirat ya Tuhan ai. Jadi hapus itu. Bolehlah, silahkan. Tapi Allah menunggu orang pilihan yang datang kepada Allah dengan berkata, "Ya Allah, ampuniakan. Ya Allah, maafiakan." Allah menunggu orang pilihan yang akhlaknya mulia, akhlaknya melayani pada orang, yang punya kelebihan lebih pada orang. Tapi tadi jakanya datang, "Ya Allah, hukumakan kena di akhirat." Yes. Ya nang dibanam Tuhan jadi sate di akhirat. Salah lah, kada. Karena memang hukuman. Tapi kita datang lawan Tuhan, "Tuhan, inya salah lawan ulun, tapi ulun datang kepada pian, baapa jar Tuhan, ampuni inya." Boh jar Tuhan, maulah kaitu. Inya menyakiti nyawa, inya memukuli nyawa, inya manu nyawa, kada nyawa balas, kada usah Tuhan ai. Kada papa, biar inya kaitu. Bujuran aja Tuhan. Nah iya nang lalu Allah memilih hambanya dari semua hamba-hambanya sebagai hamba pilihannya. Nah, itu. Nang baakhlak kaya itu. Cuma dahanu di higa-higa ni bipai rinai. Kaya itu nyawa lah jar pengencut nyawa bungul ai jar. Nah, ini nih. Mun nyawa kaya itu nyawa jar, jajak urang tarus ai jar, besingkir, ya Allah. Afala yuhibbu an yakuna huwal qaim idza nudiya yaumal qiyamah. Tentunya inya kepingin bahwa inya termasuk orang yang akan berdiri ketika nanti pengumuman dipanggil pada hari kiamat. Katanya Allah, "Liyakum man ajruhu 'alallah." Hendaklah sekarang ini berdiri orang yang maambil upahan balasannya lawan Allah. Inya kada pernah handak membalas siapapun di dalam ini dunia. Inya handak upahnya haja di akhirat. Jar Tuhan, siapa yang handak maambil upah lawan unda, berdirilah. Nah, nang kawa berdiri siapa? Fala yaqumu illa man afa. Nang kawa badiri urang nang di dunia memaafkan kesalahan orang lain. Nah, jadi merenung kita, lah kada jadi gin sangit ja kita. Lawan jua buyuh sangit bawa, baik bawa makan. Nah, ya kan? Bawa makan, makan soto, apa kan. فهذا وأمثاله من معارف الإيمان فينبغي أن يقرره على قلبه. Ini salah satu daripada makrifat-makrifat yang berhubungan dengan keimanan kepada hari akhirat, yang seyogianya ia ulang-ulang ingatannya itu di dalam hatinya. Jadi ingat, ingat. Oh, unda mun menyangit ni sama unda membalas di dunia. Mun unda membalas di dunia sini, habis sudah. Bujur aja pang inya hina, bujur aja pang inya sakit. Ngaran unda pukuli, ya Allah, biru-biru awaknya. Tapi inya kena di akhirat selamat, unda ah kena dibalasnya. Ha, inya pulang mukuli unda. Maka di hadapan seluruh manusia. Ada unda memukuli inya beduaan ja. Supannya inya setumat aja. Tu gin nang sejaman lawan inya ja. Ya lah, kita mukuli urang jaman wahini, paling jaman nang ini ja inya supan. Ada kita dipukuli urang di akhirat kena mulai jaman Nabi Adam. Nonton kita sampai seterusnya, itu aja. Pun itu kah jurang. Oh, supan banget. Jadi, ah, kada usah gin kita. As-sadisu, yang keenam, jadi hatan sangit. Nang nomor enam ni nang kita pikirkan. Seberataan itu supaya jangan menyangit, itu aja judulnya. An ya'lama, bahwa inya harus sadar, anna ghadabahu, jadi inya masih mangarasi kahandak inya. Kan arti marah semalam mangarasi kahandak. Lalu bilanya kabul, sombong tu urang tu. Bila kada kabul, hamuk. Itu pang artinya marah. Lah, ghadab inya, jadi inya masih mangarasi itu, kenapa gerang? Min ta'ajjubihi min jarayani syai'i ala wifqi muradillah la ala wifqi muradih. Bahwa inya ta'ajub, bingung, bahkan kada terima terjadinya sesuatu itu la ala wifqi muradih, tidak sesuai dengan kehendaknya. Hah? Itu nang mulai inya sangit. Nang inya jadi sangit ini, nang terjadi ini kada cucuk lawan liurnya. Cuma inya kada sadar nang maolahnya nini ni siapa. Nah, ini inya kada ingat. Inya kada ingat. Kada ingat. Urang mangarasi hidup handak nyaman, handak nyaman. Pokoknya kahandaknya hidup tu nyaman. Dikarasinya, arti dikarasinya tu disayanginya banar nyaman tuh. Jadi supaya nyaman terus di kamar, tuk ja mati lampu. Mati kada AC. Apa yang timbul? Ghadab. Karena nang terjadi di hadapannya itu la ala wifqi muradih. Kada cucuk lawan kahandaknya. Cumanya kada sadar nang mamatii PLN ni siapa. Nya kada sadar. Ini adalah muradillah. Nah, kada ingat ini kahandak Allah. Diingat. Lalu mangarasi, takarasi siapa kah? Ha, takarasi Allah. Bongol banar PLN ni. Ah, hamuk dah. Hah? Asik nyaman-nyamannya berabah, dingin hawanya jar, mati bongol mana. Maulah PLN bahabar lawan nyawa. Nda handak matii lampu, apa hubungan PLN lawan nyawa? Nyawa tukang beca. Kada hubungan, kada perlu laporan PLN lawan nyawa. Nah, lalu supaya lakas, nah, atau hilang marah itu, hidup ini menggiring, jangan mangarasi. Nah, itu aja penyangitan tuh hilang. Bila handak bagamat menghilangkan penyangitan, hidup ini menggiring. Siapa nang digiring? Muradullah. Muradullah. Ini kahandak Allah. Unda harus kayapa? Unda ni harus kayapa? Jangan Allah nang harus kaya apa? Kan koyo banar lah. Allah jinya harus nuruti unda. Bilanya Allah kada menuruti unda, iya nang ada kalo nang menentang. Tuhan, turun sini. Nah, Tuhan dikalahi inya. Saking tu kandal banar sudah godoknya tu. Emosinya tu kandal. Tuhan ditantangnya, bungul banar lah. Adalah jalan menang ya? Kadada. Menentang Tuhan tu jalan menangnya tu kadada. Iya tu wani. Wani menantang. Nah, jadi simpulnya ialah ketika marah itu kita ini merasa nang jar kita tu bujur, nang kahandak kita tu jar kita itu bujur dan baik, padahal balum tantu. Itu ja sabab. Lalu mangarasi. Balak lawi tapijal kayapa? Kada kawa dikarasi. Kayapa ikam mangarasi? Ahli bedum kaya apapun, kawa lagi lah mangaluarakan balak lawi ni? Kada kawa. Mati pikir dah. Mbah. Nah, saat sudah nang ngaran bausaha, ingatakan sakadar bausaha, kada pasti terwujud. Itu diingatakan, belajar pang sifat 20 sudah, usaha ikhtiar kada membari bakas. Ke situ ja. Innama alaikal balagh. Bausaha aja. Bausaha tu pang kayapa? Amun nang tarjadi cucuk lawan liur, giringi. Kayapa cara manggiringi? Tarima. Apa arti manarima? Basyukur. Apa arti basyukur? Anggap sudah cukup. Syukur ngarannya. Anggap sudah cukup. Amun masih maanggap kurang, berarti kada basyukur. Bila kada basyukur, berarti kada manggiringi. Nah, itu mun cucuk liur. Bausaha sudah pang nang terjadi kada cucuk lawan liur, apa tugas? Jangan Tuhan nang disuruh nuruti kita, kita nang nuruti Tuhan. Apa tugas? Nah, amunnya bala, wajib manarima. Apa arti manarima? Mahakuni. Apa arti mahakuni? Manarima, mahakuni karena maanggap ini baik. Jadi mahakuni, jadi manarima. Kenapa jadi maanggap baik? Inya paling kada sawat bapikir. Dengan kapintaran dan kecerdasannya, bala nini mahapus dosa. Amun bala ni kada datang, dosa unda ni dihukum di akhirat. Indah unda di akhirat. Jadi dihukum Tuhan di dunia. Di dunia ni Tuhan mahukum kada pina mahukumakan banar jua. Mbah berokok kawa lagi. Lawan bini kada tapisah, lawan anak kada tapisah. Ya kalo rumah kada tabakar, santai aja. Jadi, oh, kalau kaitu Tuhan ai, aja ulun hakuni di sini, ulun terima di sini. Lalu mahakuninya hati, manarimanya hati, berarti menggiring. Nah, berarti sobar. Lalu raditu billahi rabba. Lawan nikmat menggiring, lawan bala menggiring. Apabila kawa menggawi taat kabul, syukur. Apa artinya? Pandanglah ini kebaikan Allah. Titik. Unda seumuran kada beisi kebaikan. Nang bujur baisi kebaikan dan nang baikan itu urangnya Allah ngarannya. Kalau tegawi dosa pang, giringi Tuhan. Apa arti menggiring? Baca istighfar. Jangan, kenapa ya unda tuh sejam mikirakan nang itu, jaka minta ampun. Mun kada terima seorang menggawi dosa tuh, unda ni bingungnya jadi sampai tegawi dosa ni nah bingung unda jar. Kada usah bingung-bingung. Kenapa ya unda nih teculup ya, ya? Bingung. Udah, ya Allah, ulun salah, minta ampun ulun, giringi Tuhan. Apa jar Tuhan, giringi. Nah, jadi supaya jangan panyangitan, hidup ni manggiring. Kaya ikam nonton kakanakan pun ikam mangarasi panyangitan ai. Harus bisa bajalan mulai, mun kada bisa nya unda timpai. Unda tinjak nyawa. Inya hanyar bisa bajalan, kasian. Paksa kita nggiring kalo. Nah, lalu lembut hati kita. Lamah hati kita, nah, manggiring. Nah, amunnya kita pangarasan dan mangarasi kahandak kita, kabul lah. Ya Allah, kakanakan datang di mana kabul? Panyangitannya iya. Mana bungulnya jar, kada bisa jua bajalan lah jar. Kadang-kadang kita ni terjebak dengan urang tu tuha, awak seterek, 17 tahun umur sudah tuha lah, awak seterek, derum ja kawa diangkatnya, disuruh puasa, lalu kada kawa, kita ni terjebak lawan keadaan. Kada habis pikir unda ninya. Unda ni kada habis pikir lawan inya ni, bungul banar ja. Awak aja gaduk. Puasa kada kawa, bungul. Bamamai. Jakanya kita tu jangan terjebak lawan apa? Lawan kenyataan. Giring. Kita menyuruh inya puasa, inya kada hakun. Giringi. Apa tugas kita? Jangan putus asa. Giringi ja. Giringi aturan Tuhan tu, giringi. Kita kada bulih mangarasi apa jar kita. Jar Tuhan ja kita takuni, apa gerang jar Tuhan hatan ini nah. Oh, jangan putus asa. Nak, puasa nak lah. Dek. Magonol ja awak ikam ni loco jua. Masih kawaan puasa, coba setengah hari kah dulu. Lembut. Kenapa inya menggiring? Jar Tuhan, jangan putus asa. Nah, amun inya terjebak logika tadi, timbul kalimatnya lain tuh. Bungul banar ini jar. Adingnya nang halus kurus karingnya puasa, bungul banar ini jar. Nyawa nang gaduk seterek ni kada puasa, tempeleng nih jar. Nah, terjebak lawan keadaan. Karena apa? Karena dengan logika inya mangarasi ampun inya. Karena menurut logika inya kada mungkin kada kawa puasa, lalu dikarasinya. Mangarasi itulah penyebab marah. Mangarasi, parasanya inya tu bujur, parasanya inya tu banar, karasinya. Padahal biar tuha, biar seterek, mun hati masih lagi aplikasinya kabur, iman masih tipis, handak puasa tu takurang. Ada urang nang imannya kandal, gonol, handak puasa tu tagancang. Kita terjebak lawan awak, padahal urusan puasa, urusan beribadat ni hati. Hatinya tapi handak, kenapa jadi kada tapi handak? Nah, kita jua salah, kenapa gerang kada membiasakan lagi halus? Maka am membiasakan lagi halus supaya biasa, lalu katuju handak, handak tarus, handak tarus. Jadi handak itu gonol, kahandak tu kandal, lalu biarnya tuha lagi nyaman ai. Nah, mintu. Jadi penyangitan ni kita kada terima nang di hadapan kita ni terjadi kada cocok lawan liur kita. Nya mau ah. Tak kawa ikam. Hidup ni banyak manggiring, manggiring, manggiring. Manusia paling tenang, manusia nang kawa menggiring. Masya Allah. Itu manusia paling tenang di alam semesta. Duduk di kampung sini menggiring, ya selama bujur lah, munnya urang main duit, umpati jua tu ngarannya luput. Ni maksudnya menggiring ni menggiring nang bujur ja. Kawa menggiring tarus tu manusia paling tenang. Masya Allah. Kadada bisi kahandak selain menggiring, itu ja kahandaknya. Ada ya kahandak, apa kahandaknya? Menggiring itu pang kahandaknya. Ya Allah. Dimasakakan urang masin, hantupnya. Hambar, hantupnya jua. Oh, manyamannya bisi hati nang kaini. Ya Allah. Dimasakakan oleh bini iwak karing, hantupnya. Isuk hari iwak karing pulang, hantupnya jua. Isuk hari, harak kepala iwak karing aja. Dia hantupnya jua. Giringinya tarus. Inya kadada bisi kahandak, apalagi berbeda kahandak, kada bisi. Bakahandaknya kada ada ai kahandaknya, manggiring tadi pang kahandaknya. Apalagi bebeda kahandak, kada. Kada biasa inya baucap nang pang hujan, jaka kada hujan, kada biasanya. Nang ngaran pang panas, jaka kada panas, kada biasanya kaitu. Inya salalu pang panas, alhamdulillah. Pang hujan, alhamdulillah. Uma tu manusia paling tenang sudah di alam semesta. Ada kita ni ya, anu, bainguh. Ada inguh, inguh nakal lagi di hati nih. Pang hujan, nah hujan. Nah, ada pendapat beda. Ini nang maulah anu sumber marah. Pang panas, nah panas. Set, lahir, nah bebinian pulang. 11 dah anak binian, pas ka-12 binian pulang. Nah, wadam. Jadi ada sebuah kahandak yang beda. Kada kawa menggiring nih, kada kawa. Menggiring nih kada biasa, Bib ai. Lalu ini sumber marah nih. Sumber marah, kada wani dan kada bisa menggiring. Kalau hidup menggiring, Allah, nyaman bengat, bengat nyaman. Bujuran nih kan, giringi. Kada pernah bebual. Nah, jadiam nabi-nabi mengembala kambing supaya hidup tu menggiring. Tetap menggiring. Ya Allah, bebuat di taksi. Lambat banar, oh, masya Allah, gigi satu, gigi satu. Kawa menggiring, ya kan bedanya kawa kada aja. Bila kawa, manusia paling tenang inya. Tenang, itu kada kawa didustakan, tenang. Tapi bila kada kawa, nah, nya terjebak logika, terjebak keadaan. Per, kenapa gigi satu tarus, Per? Syukur jua, jar supir, unda pang kada sing gigian. Loco jua supirnya nih. Ulun, jar supir, hanyar bisa menyupir. Eh, jar pian, mintu kah? Kita ni kada pernah berpikir positif lawan urang, nang kita pikirakan iga negatif. Ungul pang supir ngini. Cak laju, han, itu jadi utak kita. Kada pernah kita mencoba merenung. Mun bah betakun sudah, Per, kenapa jadi gigi satu tarus, Per? Unda hanyar bisa, jar supir nah. Oh, iya kah ya, hanyar, oh, iya kah ya. Betakun dulu hanyar, oh, urang sebelum betakun, mungkin sidin ni hanyar bisa. Mungkin jua sidin ni mata ni kada tapi melihat. Mungkin jua sidin ini lain manusia. Masih berpikir positif aja tuh. Artinya kada langsung menuduh nang kada-kada gitu nah. Cuma utak kita ini terjebak ke negatif bedahulu. Nah, itu pang. Nah, jadi nang anuman-anuman nih, nang mana balum kawin, modal dulu, menggiring, menggiring. Kena mun kawin lo nyaman. Nah, dimasakakan bini kada beuyah, makan jua. Alhamdulillah, makasih yang lah, sini nah. Nah. Kada beuyah nah. Pang dimakani bini beuyah mah raja, raja tadi pang. Raja bumbu. Uyahnya menyeraput. Masin. Makanlah nang laki. Kasih sayang lah. Kenapa menggiring? Kada pernah mempelampangi dengan keadaan. Orang akan kuat bersatu dengan Allah selama hatinya dan Allah selalu bersama. Tapi kalau sudah ada perbedaan, awal perpisahan. Wah. Tiwas ja bebeda lawan Tuhan. Napa garang? Tuhan menghujanakan inya. Napa hujan Tuhan ni, jakanya panas. Pang Tuhan memanasakan, jaka hujan. Nah, urang giringi mun handak kuat status jadi hamba Allah. Giringi tarus. Pasti ada hikmatnya, nya ada pang ada hikmatnya, pasti ada hikmatnya. Terus asa kada dapat pang ada hikmatnya. Nah, itu pang kebungulan nyawa. Nah, itu aja. Aduh. Kada usah napa-napa lagi. Tuhan kada pernah salah. Bila kita kada ketemu hikmat baiknya, berarti kita nang bungul. Urang bungul kada boleh nyalahakan nang alim. Itu aja. Nang bini pang kaitu jua lagi anom belum kawin, menggiring aja, masya Allah, dibari laki 10.000 mencium ke duit, nah, makasih yang lah, tangan laki dicium, mah jua uma laki, ya Rasulullah, sigar hati laki. Dibari isuk pulang 5.000, diterima, menggiring, menggiring tarus itu. 5.000 jakah aja. Nah, nih mulai dah, mulai ada pendapat. Yang pendapat itu sudah mulai berbeda dengan fakta. Siapa ada perbedaan dengan fakta, maka itu awal penderitaan. Nah, belajar menggiring lawan menerima ini jalan paling menuju bahagia. Handak bahagia hidup di dunia, di akhirat, giringi, pahami. Dari karena itu Al-Aidarus itu punya senjata untuk dapat mewujudkan cita-cita mereka, senjata mereka husnudzan. Itu aja senjatanya. Ya, nah. بذكر العيدروس القطب أجلى عن القلب صدأ الصادقين. Ya kan? Nah. Pokoknya giringi. Masya Allah. Bahan kawa lah. Lagi anum nian kan melatih, mun sudah tuha pang harus dilatih jua sebelum mati. Bihimat sudah berusaha, ada mau sugih jua. Giringi, arti giring itu tarima, arti tarima tu hakuni. Caranya kayak apa? Hus, itu aja. Kada mau sugih bungul banar jar. Kakawanan nanya guringan aja sugihan nih. Unda ni baimat bausaha kada mau sugih aja. Pabila jua. Nah, berarti sudah ada sifat nang model handak berbeda. Ada berbeda. Seorang hamba takkan bernama hamba kecuali dia menggiring akan Tuhannya. Berarti Sayyiduna wa Habibuna Muhammad itu Allah yang mencap bahwa subhanalladzi asra bi'abdi, alladzi unzila ala abdina. Allah yang menulis pangkat kekasih unda itu, jar Tuhan, hamba unda nang babujuran. Masya Allah. Ya Rasulullah, ayo ikam kita ni. Panas menggerunum, dingin menggerunum. Jadi lawan Tuhan ni bilang kada akur beumuran. Pikirakan bilang kada akur beumuran. Nah, ini nang maulah penyangitan nih. Nang timbul benih-benih penyangitan, kita ni jarang akur lawan urang. Jadi hidup di kampung ke sini kada akur, hidup di sini kada akur. Di mana hidup, sampai di hutan ja lawan binatangnya kada akur. Saking kada akurnya tah. Oh, jar siapa? Serigala. Bungulnya serigala tu, jar. Unda nyaman-nyaman guring bakuciak. Terdahulu unda kah hidup, jar serigala. Terdahulu nyawa kah bungul. Hutan nya ampun unda bungul aja serigala. Nyawa ni minggat ke sini. Timbul menyangit, nya hidup kada paakuran. Kada pernah paakuran lawan urang, kada kawa menggiring urang tu, kada kawa lalu. Dahan, dahan. Selama, ya, selama kada melanggar aturan Tuhan. Insya Allah. Nah, jadi fakaifa yaqulu, coba orang pintar kaya apa ija bisa dan wani baucap. Wani baucap. Karas pulang pendirian. Lucu jua apa jarnya nah. Muradi aula min muradillah. Itu urang penyangitan nah. Kahandak unda bujur daripada kahandak Allah. Itu kasarnya urang sangit. Urang sangit tu kasarnya inya sama bapander lawan Tuhan, "Tuhan, ampun ulun nang bujur, ampun pian luput." Inya menyangit tu nang manampati pender. Pender apa? Inya bujur, Allah salah. Pintar kah kada kah? Nang kaya itu aja tuh. Tu dua kali tambuk. Nah, dah. Wa yusyik an yakuna ghadabullah alaihi a'zama min ghadabi. Nah, kalau sudah kaini pandirnya lawan Tuhan, Tuhan, pian tu salah, ulun nang bujur. Yusyiku, mungkin, kemungkinan besar, an yakuna ghadabullah alaih, Allah munnya sangit kena lawan inya, a'zama min ghadabi, lebih dari sangitnya inya lawan Allah. Allah bila wani. Nah, jadi bebinian-bebinian dan bisi hati menggiring aja dan menggiring. Giring dah. Nang kita lalakian menggiring. Dah, dah. Ya Allah. Iya, jadi Syekh Yasin tuh Al-Fadani datang ke Indonesia membawa tugas, yaitu membagi ijazah kepada orang-orang yang hendak minta ijazah. Ke Banjar, ke Martapura, sampai ke Hulu Sungai. Mendatangi jua murid-murid sidin nang pernah belajar lawan sidin, ya kan? Nang jelas, akhlak sidin itu di saat, di tempat manapun, "Guru, anu, pian kena, anu, di sini, anu, ke rumah ulun lah." Ih, sampai ke situ, "Kena begambaran lah." Ih, kena ini lah. Ih, masya Allah. Kita, Bib lah, gambaran 100 kali inya-inya aja nang bagambar. Bisa tasiwara, ya Allah. Muha-muhanya aja. Iya kalo. Nah, 100 kali inya aja nang bagambar, mulai bagambar, mulai selfie, mulai ini, mulai itu, habis inya aja nang memborong. Bisa taucap tuh, aur nyawa-nyawa aja nang bagambar. Nah. Ada sidin kada ranai. Kawa ranai itu dasar tenang. Ini kada dipaksa, kada. Kalau pang terpaksa, Bib ai, kada. Menerimanya dengan tulus. Allah. Nah, mencari hati nang aplikasi nang kaya ini nah barang antik ku ini. Barang antik. Ada ai pinanya tapi tiruan. Kada palu, anu, kada asli lagi. Ngalih cecarian hati nang kaya ini nih nah, ya Allah. Han. Ayo. Barakat badadangar, barakat balajar, ngarti manakib. Oh, kaitu kah urang, paling kada kan mandangar. Ini mun mandangar kada suah, balajar kada suah, kayapa handak marubah diri kita? Kita ni nah handak maubah diri kada kawa. Bibinian ni bila laki njulung duit selawi, terima, cium laki. Layani laki. Karena itu sudah menggiring Tuhan. Hidup ni menggiring aja. Laki bari selawi, nah, paculakan baju laki, paya selawar, apa berataan. Pian handak apa lagi, makan nah ulun makani, ulun suapi lah, hakun lah pian, uma. Ya nang laki nang kaini, ya Allah. Sebulan 12 anak. Ih. Inya gawiannya menggiring aja, menggiring. Inya menggiring nang bujur aja pang. Bujur. Nang laki jua menggiring jua. Ya Allah. Nah, mencari nang kaya ini nah barang antik. Nang jar bunyinya sakinah, mawadah. Mawadah lawan sakinah. Warohmah jar. Bunyinya apa? Mana? Ih, ya Allah. Dulu kan pernikahan itu mencapai kebahagiaan. Sekarang paling kada, tapi alhamdulillah, perkawinan itu menjaga perzinahan. Itu pang sudah dulu nang nyata. Bahagia kah kada, penting kada bajina. Halal kah haram kah lagi nang dihantupakan lawan bini ni nomor 10. Nang penting betutui kada bajina. Nah, kan kaya itu. Atau paling kada itu aja lagi. Dulu orang sampai kepada dimakani nang halal, nang bini menerima. Ujar nang bini, "Makasih sayang, ulun perlu halal, kada perlu banyak." Wah, binian bahari. Berhasil hidup berumah tangga, mengarungi napa lautan kehidupan nih. Ulun kada perlu banyak, ulun perlu halal. Kada perlu ulun mewah, nang penting ulun senang. Pian bari ulun syukur, pian bari ulun syukur, syukur tu nah pian julung lawan ulun lebih berharga dari dunia dan isinya. Mana ada bebinian nang kaya itu lagi. Barang antik. Hidup jua toh, kada lawas mati. Pian bari syukur, kawa ulun jadinya bersyukur, itu harta nang ulun cari. Karena dengan syukur, halus dan banyak, kada apa-apa lagi. Tapi mun pian bari duit aja ulun, karena pian bari duit, bari duit, coba pikirakan pian. Ini bibinian nang solehah nih, bari duit, bari duit, busiah ulun kena ungah. Timbul ulun nak minta labih. Pian tasalah mun menjulungi tarus ulun duit. Mun duit aja pian julungi lawan ulun, kadada banakal ulun. Julungi ulun jua syukur. Mana ada bibinian nang kaya itu? Kada. Nah, ini laki nang bujur nih, jar nang memberi duit tarus lawan bini. Oh, maka sehari 5 juta. Oh, ini laki nang bujur, jar. Han, kada sadar bahwa sorang kena akan dimanjakan oleh dunia. Orang yang dimanjakan dunia, hidupnya tidak akan bahagia. Bujuran. Urang pabilanya dimanjakan oleh dunia, hidupnya tu kada bahagia. Bujuran. Ayu ja. Satu, urang banyak dunia ni bisa tegawi dosa. Aja. Nang sugih-sugih ni hati-hati, nang bisi duit banyak, anaknya tu dijaga, keluarganya dijaga. Araya nang kada sing duitan, bipai ke mana jua bajalan. Nang sing duitan ni kena sur ke sana, sur ke sana, sur ke sana. Apa-apa kada gawinya, nggak tahu jua. Ya nang melem. Nggak ada duit di tangan. Duitnya banyak. Jutaan, puluhan juta. Nyaman ai nukar apa-apa. Kena nukar bebinian satumat ja kalo. Diculit. Dirasai nih. Duit di tangan. Arayan urang miskin kada tahu kisah nang itu, kasihan. Handak nukar rokok aja kan rokok daun. Urang banyak duit itu biasanya hidup akan manja dengan kemewahan dan kesenangan. Nah, saat manja dengan kemewahan dan kesenangan, inya akan menghina nikmat Allah yang kecil-kecil. Itu. Urang bipai patuh bisi duit di tangan setriliun. Oh, di tangan ni setriliun. Setriliun. Dibari selawi. Selawi ribu. Baharaga lah. Bisa kada baharaga lagi. Arayan tukang beca. Dibari selawi ribu. No. Ciumnya banar. Makasih, tabu, mudahan pian panjang umur, sehat badan, naik haji, kawin pulang. Oh, jar. Doa ni belalabih. Selawi ribu ja. Tapi saat orang sudah biasa mengikuti duit setriliun, selawi itu kada baharaga. Hei orang sugih, nyawa memang punya duit, tapi nyawa kehilangan rasa. Dulu waktu nyawa miskin, selawi ribu adalah punya harga. Sekarang gara-gara nyawa banyak duit, rasa itu hilang dari hati nyawa. Bujur nyawa sugih duit, tapi nyawa miskin rasa. Nang menikmati makan nah, makanan kampung ja bipai. Gangan waluh, ya kalo. Wah, lain level seorang. Wah, koyo banar. Begitu mudahnya inya sudah kada menghargai nikmat Allah. Kenapa? Ya karena inya patuh, patuh, nah inya patuh ditambahi a, patuha. Ya. Nah, Mudah-mudahan di dunia ni ada, ya pasti ada pang sikung bedua tu kena nang jadi contoh, karena Tuhan tu selalu bolah contoh. Paling miskin Nabi Isa, hitungan johir nih. Jadi urang-urang nang miskin kada kawa mahual Tuhan. Tuhan, ulun kada kawa baibadat. Kenapa, jar Tuhan? Sing duitan. Nabi Isa miskin pada nyawa bungul ai, jar Tuhan. Nabi Isa tu minum bila hujan. Ada kita mang biar kada hujan, banyu sumur ada aja. Ledeng jalan aja. Nabi Isa tu bila minum ada bila hujan, bila kada hujan mencari banyu ke mana, padang pasir situ. Nah, nang jadi pejabat siapa? Nabi Sulaiman, raja lagi. Kada kegampangan, kawa ai sidin baibadat. Nah, nang paling sugih lah Nabi Sulaiman jua lah. Nah. Gara-gara ulun ni bungas banar pang muha, jadi kada kawa baibadat lagi, or morus muha aja. Nabi Yusuf tuh diulah nang apa? Nyawa lawan Nabi Yusuf. Urang Banjar. Ih, bepada bungas. Urang Banjar bepada bungas. Ya Allah. Nang muha segi ampat nih. Mudahan, mudahan kita kawa menggiring, ya menggiring. Di rumah misalnya bahamburan di ulas tilam, guguling. Giringi, apa arti giringi? Apa nang unda harus gawi? Itu ja. Bemamai, luput. Hamuk, luput. Nang bujurnya apa? Jar Tuhan nih, simpuni. Nah. Mun bemamai lain, kada menggiring ngarannya. Mun hamuk kada menggiring ngarannya. Giringi, hidup ni giringi. Ambil gugulingnya, turunakan bantal, simpuni. Nah, betul pang tapak, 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 tapak. Nah. Kada lawas cucu datang, maka menuju ke situ. Nah, dihindik. Nyaman kaya ya. Tilam nih. Nggih, cuai. Di hati ni anu ja pang, jaka kada cucu ni sembelih bangsa. Nya memang masih ada emosi, tapi dilawaninya. Dah. Bulik cucu, simpuni pulang. Bemamai-mamai apa gunanya? Cucu nang itu dasar kada bautak, kada baakal, lalu bungul tambuk bangsa tu ngajar tahan tu tembunau. Orang nyanya lagi halus tu sudah dididik supaya jangan mahambur-hambur. Gurunum, gurunum, ngini tatap bahamburan, kapala seorang peneng, cucu temamai, abahnya tersinggung. Dakui ya, ranjah urang bibai. Kendaraan di lampu merah sudah nah. Nak menyalai rokok. Dakui jar, rokok melacung, ketesan hilang. Cengang ai ke belakang, bemamai bukan jalan. Mahamuk palingan, ada apa, Cil? Rem blong ya aja. Rem blong. Wah, ih. Mbah tu pang, Cil. Eh, kan aku ganti iya, Cil. Apa nang hilang? Nang kadada apa? Banyak aja, Cil, nang kadada. Amas, berlian, nang kadada. Nang kadada dibawa nih. Acil ni jua loco jua batakun napa nang kadada. Anu, Cil ai, ketesan ulun harganya tu sejuta. Maja acil larangnya ketesan. Nah itu pang, rokok pang, rokok ulun anu, cerutu. Bujur aja pang gugur, cuma tadi diranjah motor. Nah, sisa buntutnya aja lagi. Ganti jua, Cil ai, ulun larang. Parai kada apa-apa aja, Cil. Kita rela. Nah, selesai masalah. Jadi ja acil, acil nih tebarungan jua. Nyawa jua tiwas begana. Lampu merah, Cil ai, maulah ulun meranjah. Santai, tugas apa? Urang baka pinggir, mana ulun melihat, Cil? Pian ja meranjah mulai belakang, jaka mulai muka, pasti ulun bepikir. Mau ikam nini nya, handak menang terus, ai kada, kadanya handak menang pang. Ini masalahnya bukan menang kalah, ini naraka eh. Bedea telipat. Apa Anaknya aja acil. Ganti ya cil ai, kada apa-apa pang, ulun ni maharap ai ganti. Kada usah aja. Kaya ini sudah, kawini unda aja. Acil gatal jua. Nah, kawa nang kaya itu. Tenang, bujuran tenang. Tapi saat emosi naik, kita kada terima mobil dan kendaraan kita diranjak, kada terima, kada terima tuh nang maulah daur. Kita mempelampangi apa nang terjadi. Kada kawa menggiring. Nah, itu tadi pemikiran agar kita supaya jangan marah. Wa ammal amalu, adapun gawian nang kita gawi hatan handak marah atau saat marah. Itu tadi pikiran. Nah, supaya jangan marah. Ada ni gawian pang, fa an taqula, wirid nang dibaca hatan menyangit, bilisanika, ikam membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Apalagi belagu, Bib ai. Nah, paling kada tuh kurang marah dulu. Handak menyangit. A'udzubillahi. Aku berlindung daripada napa, suruhan iblis, yaitu menyangit. Unda kada handak menyangit karena menyangit itu suruhan iblis, itu jadi membaca a'udzubillah. Nah, kecuali kita dasar mu'ul. Nda iblis kan lagi menyuruh nda gawi jua ai jar. Itu dasar mu'ul. Arti a'udzubillah ni kita indah sangit karena nang menyuruh sangit ini iblis. Nah, mintu. Jadi membaca a'udzu billahi minasyaitan. Hakadha amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuqala indal ghaidh. Demikianlah Rasulullah ketika napa? Menyuruh orang, Rasul melihat ada orang sangit, jar Nabi, baca auzubillah, yaitu nyawa kada handak sangit karena sangit itu dari setan. Ghadab itu dari api, api itu daripada setan. Nah, unda kada handak disuruh setan. Satu, unda kada handak bakula setan. Karena bila kita marah ada tarait. Taraitnya di mana? Berarti kita hatan sangit tu api. Nah, sapupu bisa jadi nih, lawan iblis nih. Bisa jadi dingsanak seubah seuma. Nah, hakun lah bakula lawan iblis. Nah, bungulan ja kita. Nah, unda kada handak sangit disuruh iblis. Unda kada handak berhubungan keluarga. Itu yang lalu a'udzu billah. Wa kana Rasulullah idza ghadibat Aisyatu akhadha bi anfiha. Rasulullah bilanya bini sidin Aisyah tu menyangit, picik sidin hidungnya. Wa qal, ujar Nabi, ya Wais, guli, Wais, Aisyah maksudnya. Anu, beingat, beingat. Jangan menyangit kaya itu nyawa. Baca, Allahumma rabban nabi. Ya Allah, Tuhan Nabi Muhammadin, ighfir li dzambi. Ulun minta ampun lawan pian. Wadhhib ghaidha qalbi. Hilangakan marah di hati ulun. Wa ajirni min mudillatil fitan. Dan selamatkan ulun dari bahayanya fitnah-fitnah, godaan-godaan. Ayo jar Nabi beingat bebacaan-bebacaan. Ini terkena bini nang mengerti bahwa laki ini mendukung kita kada menyangit. Dan bini memang kada handak penyangitan. Lalu laki tadi mengganii, terima kasih Sayyidatina Aisyah lawan Rasulullah. Terkena bini, apa micik hidung ulun? Nang mamati lakas kah ya? Fayustahabu an taqula dzalik. Bagus kita berdoa, ya Allah ampuni ulun. Ulun nang salah, kada inya kada nang salah, ulun nang salah. Hilangakan marah ulun. Karena marah ini kada jalan keluar. Bisa. Selamatkan ulun dari rayuan, bisikan yang menyebabkan marah. Fa illam yazal bidzalika, nah bila kita masih menyangit, auzubillahi minasyaitonirrajim, bangsat, auzubillahi, menyangit aja lagi, fajlis. Timbulakan sebuah kahandak. Yang kahandak tadi kita datangkan mengurangi handak marah. Apa handak? Fajlis. Hatan badiri, handaklah bawa duduk. Ada kahandak lah, handak duduk. Nah, saat ada handak duduk, paling kada 100% kurang dulu marah. Nya ada handak. Ada handak lawan duduk. Asalkan handak menyangit aja kalo. Handak tuh handak menempeleng, handak menyangit. Full kahandak nih. Supaya kahandak nih kurang, fajlis. Bawa handak duduk. In kunta qa'iman, bila sedang berdiri. Wadtaji' in kunta jalisan. Bilanya hatan beduduk pang, bawa berabah. Jadi handak berabah 30%, berarti 70%-nya lagi marah. Nah, itu Rasulullah melajari. Waqrub minal ardi allati minha khuliqta. Parakilah bumi yang hina, yang engkau asalnya dijadikan daripada tanah itu tadi. Berapa? Lalu bapikir, unda ni tanah, nang unda rabahi tanah, tanah ni hina. Hina, kenapa unda tersinggung? Kenapa unda marah? Nah, utak dipaksa bapikir ke nang lain supaya mengurangi handak bahahamuk tadi. Nah, mintu. Dipaksa bapikir ke lain dulu. Ya, nang urang bahari bila handak manyangit dah, bawa turun aja gin dulu. Kemana? Mengocok. Hah? Itu nyaman ngarannya. Lita'rifa bidzalika. Nah, saat berabah tadi, ta'rifa bidzalika. Lalu kita merenung, unda tanah. Ini tanah. Unda hina karena tanah hina. Lalu ta'rifa, mun sawat ta'rifa tu berarti bapikirnya tak? Bapikir. Apa yang dihasilkannya jadi inya bapikir tadi? Zulla nafsik, bahwa dirinya hina, kada perlu tersinggung. Sawat inya bapikir dirinya hina, kada perlu tersinggung, ampiham sangit. Paling kada kan saat kencang handak ke situ, tarik handak ke lain pulang. Insya Allah marah reda. Watlub bil julus wal ittija' as-sukuna. Cari dan tujulah kenapa jadi harus duduk, kenapa jadi harus berbaring. Tujuannya apa? As-sukuna. Supaya mengurangi kehendak sampai sukun, maranaiakan kehendak. Mengurangi dulu sampai sukun, sampai kada lagi handak ke situ. Nah, mun pina handak manyangit, ya kan lebih lah. Bawai bini bangun, eh, yang, unda handak manyangit, nah, kita beciuman aja dulu. Nah, paling kada ke sini dulu, Bib lah. Nah, sukun jadinya, nih itu jagat. Bujur aja hati sukun nih guring, nih itu bangun. Kabulakan nang bangun dulu. Fa inna sababal ghadab al-hararah wa sababal hararah al-harakah. Karena marah itu asalnya darah mengalir. Dan sebab darah jadi mengalir ini karena kebanyakan garak. Jadi supaya ranai, bawa barabah. Dingin jadinya. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam Rasulullah, "Innal ghadab jamratun tuqadu fil qalbi." Sesungguhnya marah itu bagai bara api yang dinyalakan di dalam hati. Alam tarau, bukankah engkau pernah langsung melihat, ilantifakhi audajihi wa humrati ainaihi? Coba. Intifakhi audajihi. Nih, bergerak-gerak urat anunya, lehernya. Berarti darah mengalir nih. Wa humrati ainaihi, kadang-kadang habang matanya, berarti kan bergerak darah. Nah, supaya darah nih jangan bergerak, oh, berapa? Nah. Fa idza wajada ahadukum min dzalika syai'an, bilanya merasa sudah kaya itu kada kawa lagi dikontrol, fa in kana qa'iman falyajlis, bila berdiri bawa beduduk, wa in kana jalisan falyanam, bilanya hadan beduduk, falyanam, bawa berabah. Fa illam yazal dzalika, bila masih berabah, masih aja lagi handak memukul aja pokok kalau kada menimpas, kada ranai. Unda bila kada menimpas, kada ampih, falyatawadda, bawa wudu. Jadi handak bawudu ni mengurangi dulu pada menimpas, ya Allah, Beb. Nah, bawudu gala-gala, bawudu. Banjar bawudu ke binuang dulu, nah. Iyalah. Jadi handak bawudu itu mengurangi handak hamuk dulu. Jadi timbulakan kahandak yang meimbangi kahandak dan menormalkan kahandak tadi. Al-barid, bawa banyunya nang sejuk. Jangan nang panas, nambah emosi. Bungul banar nang ini, jar unda bodoh, panas banar, siapa kana menyetel keran ini, jar bangsat, kurang ajar, tambuk. Tong pulang dihamuknya. Au yaghtasil. Bila masih mucil jua, tajun ciruk. Bawa mandi. Fa innan nara la yutfi'uha illal ma. Karena bilanya api itu mun kada bubuhan pemadam nang mamatii. Mun tukang baras kada mungkin. Jadi bawa wudu atau bawa mandi, jadi hararah tu dingin timbul jadinya. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Idza ghadiba ahadukum," bila karas hati handak pul menyangit, pul handak menyangit, "falyatawadda," selingilah handak bawudu, "bil ma," tapi bawa bawudunya tadi banyu dingin. Fa innal ghadab minan nar, karena marah itu asalnya dari iblis, iblis itu dari api, api itu pajah dengan banyu. Wa fi riwayatin, pada riwayat lain nang panjang, innal ghadab minasy syaitan wa innas syaitana khuliqa minan nar wa innama tutfa'un nar bil ma'i. Nah, ini marah itu dari iblis, iblis itu daripada api, api itu pajah lawan banyu. Fa idza ghadiba ahadukum falyatawadda. Bilanya marah, bawa wudu. Qala Ibnu Abbas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza ghadibta fasykut." Nah, apabila engkau sangit, bawa beranai. Handak beranai. Beranai itu dikahandaki. Nah, paling kada mengurangi hamuk. Handak bapender, handak bawa handak beranai. Handak bapender sudah, handak nyambat bangsat sudah. Handak apa nyambat bangsat sudah. Uskut. Bawa handak beranai, selamat. Ya, maka mau ku rancak lo menguya di jamaah nah. Laki tu bila menyangit, tolong jangan nyawa unda cerai, kaya itu nah. Lawan bini nih, nyawa unda talak 1000. Nah, kasihan bini, bini kada handak dicerai. Nah, ayu ikam manyasal, maka hukum kada bulih napa? Membuliki, kada dapat rujuk lagi, Bib lah. Tarujuk nang ada pang gara-garanya. Marah pang. Qala Abu Hurairah, kana Rasulullah idza ghadiba wa huwa qa'im jalasa, wa idza ghadiba wa huwa jalis ittaja'a, fayadhhabu ghadabuhu. Rasulullah itu bila sudah marah, sidin bediri, bawa beduduk. Bila sidin lagi marah, sidin lagi beduduk, sidin berabah. Fayadhhabu ghadabuhu. Itulah cara beliau menghilangkan marah. Dilajari langsung oleh Rasulullah. Karena beliau uswatun hasanah. Kalau Rasulullah kawa, kenapa kita kada? Kan ya itu tah. Wa qala Abu Sa'id Al-Khudri, qala Nabi, ala innal ghadab jamratun fi qalbi ibni Adam, ala tarawna ila humrati ain wa intifakhi awdajihi, faman wajada min dhalika syai'an falyalsaq khaddahu bil ardi. Abu Sa'id Al-Khudri berkata, Nabi pernah bersabda, marah itu dah jamratun fi qalbi ibni Adam, harang bara nang benyala di hati manusia. Bukankah engkau melihat matanya habang, uratnya ini cagatan? Maka barang siapa merasa sudah seperti itu, maka hubungkanlah pipinya ke tanah, artinya bawa berabah. Wa ka'anna hadza isyaratun ila sujud wa tamkini a'azzil a'dha min adhallil mawadhi'. Maksudnya ini kemungkinan, ujar Imam Ghazali, hadis ini menyuruh kita untuk basujud, batawadhu, dan memantapkan paling mulia anggota, yaitu napa? Muha. Min adhallil mawadhi', parakakan ke tempat yang paling hina, yaitu tanah, wa huwa turab. Litastash'ira bihin nafsu adz-dzulla, supaya diri kita ni merasa pantas saja dihina karena hina. Kita jadi marah karena merasa kada pantas dihina, lalu marah. Wa tuzayil bihil izzata, lalu engkau merasa apa? Dengan bersandar tadi, Hilanglah, tuzailu hilang, al-izzata merasa harat, wazzahwa merasa hebat, alladzi huwa sababul ghadab. Perasa harat, perasa hebat, lalu tersinggung, lalu marah, itulah segala-galanya. Untuk menghilangkan marah, buanglah sombong. Supaya jangan sombong, rasaakanlah muha yang mulia ini harus dipadakakan lawan tanah yang hina. Supaya apa? Supaya diri merasa hina. Terus kalau sudah hina, kada perlu dihina itu tersinggung. Karena memang orang hina patut dihina. Mudahan Allah bimbing kita supaya jangan menyangit dan jangan marah, jangan hamuk. Amin, amin ya rabbal alamin. Ini ada pemberitahuan dari petugas kepada jamaah bahwa mulai malam Kemis depan Gang Bakti sebelah sana itu dikhususkan untuk jamaah perempuan. Nah, jadi perempuan-perempuan jamaahnya dimasukakan ke situ parkirnya. Nah, labihnya hanyar karena mungkin jamaah perempuan akan didudukakan di sebelah situ tuh. Nah, atas perhatian dan kerjasamanya diucapkan ribuan terima kasih. Terus apa lagi? Kita rela. Ini ada undangan, yaitu hari Kemis 1 Maret 2018. Tempat Jalan KS Tubun, Gang Damai, Banjarmasin, Majelis Taklim An-Nisa. Tanggal 1 Maret, ya. 13 Jumadil Akhir, Majelis Hababah Mastura Al-Habsyi, penceramah Al-Habib Abdurrahman bin Ali Masyhur bin Hafiz bin Syekh Abu Bakar, keponakan dari Habib Umar bin Hafiz. Penerjemah Al-Habib Idrus bin Muhammad Al-Idrus, ya, Surabaya. Acaranya hari Kemis, 1 Maret, itu jam 13.30, jam setengah 2. Majelis Hababah Mastura. Binian. Untuk binian. Jadi undangan ini untuk kaum ibu-ibu perempuan. 1 Maret, hari Kemis, setengah 2, di Majelis Taklim An-Nisa atau di almarhum Syarifah Ibu Mastura Al-Habsyi, Jalan KS Tubun Gang 2, Damai, Banjarmasin. Minta ampun, minta ridha dunia. Wallahu a'lam bishawab.